itu jar Nabi al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang pintar itu inya kawa meredam nafsu. Nafsu macam-macamnya diredamnya lalu menyediakan amalan gasan inya mati kaina, itu orang pintar. Waktu tuh banyak kebuang gara-gara kita berjalan, gara-gara kita bapandirnya kada bapaidah pulang. Urang nan disambati yo. Menyembati orang, apalagi sampai memfitnah orang, membawa kabar nang kada nyaman, membawa kabar atau berita-berita bohong. Makinnya banyak dosa kita. Makanya pantas saja Nabi itu memberikan apa namanya? Batasan kayak mana? Ajar Nabi al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam yang sebenarnya Islam itu yaitu orang lain yang beragama Islam bisa selamat dari lidahnya dan dari tangannya. Itu orang Islam sebenarnya. Berarti kalau kita kada bisa jaga lidah, kada bisa jaga tangan, berarti Islam kita ini belum bujur. Kita ini ya Islam KTP banyak. Islam KTP bukan Islam sejati. Islam sejati itu bisa menjaga lidah, bisa menjaga tangan. Nah orang wayang ini mungkin lidah agak-agak berkurang. Mungkin ada kayak bahari bang sambil bekutuan, cabut huben, urang disambati. Toleh hatinya samlannya. Manya amat tuh batianan pulang leh jar. Urang disambati. Hiih kam jamanya kiple. Ano kam ja ano napakah leh ja maka hakon pulang batianan jar. Padahal awak tuha sudah 45 ada umur batianan jo masih jar. Kayak apakah kinang itu berenak jar. Habis layau sambetan kemana-mana. Itu jaga sampai habar tuh komanya amat, sako sakitnya amat. Aku janya amat batianan, abahnya amat ada. Kenapa gerang aku batianan? Sarah kuai jamanya amat, abahnya amat juga tukang tuntoy. Ada tahu urusan kok. Masalah aku berenak karena jamanya amat. Kayak apakah aku berenak? Duit abahnya amat ada aja. Kada kawa aku berenak normal. Bawa operasi, apa susahnya? Jakanya amat dengar kayak itu sakonya amat nyawa. Coba pikirkan, coba buat pikirkan baik-baik ya tanah. Umanya amat lalu, parutnya amat, batianan bengkak kayak tanah. Kenapa sih harus dikomen kayak itu loh? Coba berandai kayak tanah. Batianan ke orang apakah berandai? Kayak orang belaki juga, napang dijalak bakomen orang. Ya lah, nah itu pak muntong manusia tuh mahir, muntong calungap. Bila kada nyambat orang asam mariap dingin awak. Bila sudah nyambat orang tuh lalu ada topik pembicaraan, puas bener kayaknya. Rame bener biar. Beristilah mencari trending topik di media sosial supaya kawan dipandirakan. Namun nyabahari mungkin muntong langsung bepandir lidahnya sambil bakutuan, sambil cabut huban. Bahari wayah ini kadat api lagi. Alhamdulillah lidah kadat api lagi. Paling kena bila terkumpulan di arisan mengoyahi orang, bila terkumpulan di mana kena bulik acara ada mengoyahi orang, bahkan kada alang-alang tuan gurunya nadi kuya bila bulik acara. Kamu kada kisah ya tadi aku jar guru yang tuh bungol bener tadi jar. Aku disambati disinggung di caramah tadi. Hah jakawan, ikam tak singgung leh jakawan. Ikam tak singgung leh jakawan. Ikam ja aku asa tak singgung nang sambat guru Yanur tuh asli pada awakku beritaan kamnya. Apa nang itu dikuya ka kawan. Akhirnya ketahuan kawan kuring saurang. Jangan nang kayak itulah, jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wal qaili aydan walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada siang hari ini Allah mempertemukan kita di tempat yang mulia ini dengan niat untuk mengabulkan hajatnya tuan rumah, yang kita berharap melewati kita mengabulkan hajat sidin seperti sabdanya baginda Nabi, man qadha hajata akhihil muslim qadallahu hajatahu kama qala. Siapa nangjar Nabi mengabulkan hajat saudaranya sesama muslim, maka Allah Ta'ala pun mengabulkan hajatnya juga. Mudah-mudahan melewati kita mengabulkan hajat tuan rumah ini, Allah Ta'ala pun mengabulkan hajat-hajat kita. Sekalian kita bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi, sekaligus mengambil berkat mahauli abah guru. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan perjalanan yang sangat panjang, tapi ditempuh dalam waktu yang sangat singkat. Dan inilah diantara tujuan Isra Mi'raj itu, linuriyahu min ayatina. Kami, kata Allah, ingin menampakkan secuil daripada tanda kekuasaan kami. Jarak nangka itu panjangnya, kawa ditempuh dengan waktu nang cepat banget. Coba kita hitung tunggal dikitan. Menurut kebiasaan saat itu, Bapak Ibu, orang berangkat dari kota Makkah ke kota Palestina itu menghajatkan waktu sebulan tulak pakai onta. Itu mun untanya laju, mun untanya galai bisa tang 2 bulan hanya sampai. Itu hanya tulak tuh, boy. Belum bulik. Bulik berarti sebulan lagi. 2 bulan perjalanan sudah. Itu adat pada masa itu, karena Alphard belum ada, pesawat belum ada waktu itulah. Nah, imbah itu pulang dari Palestina, Nabi itu naik ke langit. Nang ujar ulama menyebutkan bahwa perkiraan hitungan antara Palestina, antara bumi ini menuju ke pintu gerbang langit pertama itu 500 tahun ya sampai. Antara langit pertama ke langit kedua 500 tahun lagi. 2 ke 3 500 tahun lagi. 3 ke 4 500 tahun. 4 ke 5 500 tahun. 5 ke 6 500 tahun. 6 ke 7 500 tahun. Sudah berapa ribu? 4000 tahun. Belum lagi masuk ke Sidratil Muntaha. Belum masuk ke Mustawa. Belum lagi bulik. Amun tulaknya aja naik ke langit itu 4000 tahun. Bulik 8000 tahun berarti. Belum lagi mahayau, Mustawa dan lain-lain. Mungkin perkiraan puluhan ribu tahun hanya sampai. Dan itu sangat mustahil terjadi kepada manusia awam. Sangat mustahil. Nah, makanya perjalanan nang panjang kayak itu waktunya, tapi ditempuh oleh Nabi Muhammad dalam waktu yang sangat singkat. Ini membuktikan bahwa Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa, Bapak Ibu sekalian. Nang kayak itu tuh mustahilnya menurut akal, bisa menurut Allah. Nah, maka dari itu pasan yang pertama gasan kita berataan, kita buai beisi Tuhan Maha Kuasa. Amun kita beisi Tuhan Maha Kuasa, janganlah pernah hidup ini berputus asa. Setiap kita manusia nih hidup di alam dunia beisi masalah. Kada bisi masalah. Berataan bisi masalah. Tuan guru bisi masalah. Orang sugih bisi masalah. Pian kira orang sugih itu kada bermasalah. Makin banyak berduit, makin banyak masalahnya, tau lah. Kita melihat nyamannya jar sugih kayak Sidin tuh jar. Sekalinya Sidin apa menyandang lapah jualah aja Sidin jadi orang sugih nih. Bujuran tuh Pak. Kada percaya rasai jadi orang sugih. Lapah.
Urang nasugih lapah. Lapah we. Bujuran toh. Banyak kita bisi duit, banyak juga masalahnya. Apalagi banyak bisi mobil, wah pajaknya nanti bayari beta tarusan. Bayar pajak ini, bayar pajak itu, macam-macam nanti bayari. Karena bayar pembantu, bayar sopir, bayar ini, bayar itu orang sugih. Kita nang hidup ala kadarnya ini hendak bercita-cita jadi orang sugih. Sekalinya orang sugih, asa kada hendak jadi orang sugih. Ada kita nang pina nang kada tapi berduit ini mahayal-hayal. Jakanya aku lah jangan kayak Haji Isam saja. Mahayal-hayal. Jakanya aku lah jangan kayak artis si Ano tuh jar. Nyaman banyak berduit. Sekalinya si artisnya itu bocap napa banyak melihat kita. Nyamannya lah jar nang kayak ikam. Diam di parak pahumaan. Bila lapah-lapah bomo unjun pupuyo. Artis tuh hendak loh hidup nang kayak itu. Ada kita hendak hidup nang kayak artis hendak hidup nang kayak kita. Itulah dunia boy. Kada ada nyamannya di dunia nih. Sugih kada nyaman, miskin makinnya. Kada nyaman. Nang nyaman tuh di mana? Nang nyaman tuh kaina bila kita sudah mati masuk ke liang lahat. Bila kubur kita itu jadi taman sorga, di situ mulai kenyamanan kita. Makanya nang kayak Abah Guru Sakumpul tuh. Lagi sidin di dunia, sidin susah. Kenapa susah? Bujur sidin meniti perjalanan hidup panjang. Mulai lagi anum susah, makan nasi sebungkus bagi berempat. Susahnya minta ampun. Tapi Allah takdirkan kemudian beliau sugih. Sugih beliau. Bahkan kesugihannya Abah Guru itu apa? Kawa meninggali gasan anak sidin nang berdua itu sampai umur 70 tahun kawa kada begawi lagi. Yang mulia Haji Muhammad Amin Badali dengan Haji Ahmad Hafi Badali itu sudah ditinggali oleh sidin duit. Kada perlu aja sidin anakku ini berusaha dunia, fokus inya untuk akhirat aja. Nanti cara Mas sidin menyambar. Sudah kutinggali anakku nang berdua itu duitnya sampai perkiraan umur inya 70 tahun kada habis makan duitnya nih. Itu sidin lagi hidup. Tapi nang diderita sidin lagi hidup napa? Sakit terus-terusan. Ginjal kada berfungsi lagi, akhirnya cuci darah. Lapah pian nang kayak Abah Guru tuh. Belum lagi menyandang, pangkat sidin tuh tinggi benar. Orang wali nang pangkat tinggi itu banyak menyandang bala-bala nang diturunkan oleh Allah ke dunia. Kadang kita nama ulah bala sidin nama menyandangnya supaya jangan taka kita murkanya. Itu nang disandang sidin lagi di dunia ini. Artinya dunia ini lapah gesan sidin. Tapi pas sidin sudah wafat tanggal 5 Rajab waktu 2005 itu puncak kenyamanan sidin. Sidin sudah istirahat di alam sana. Kubur beliau menjadi raudhah min riyadil jinan, salah satu taman daripada taman sorga. Sidin mengitik dia lagi di alam kubur tuh nyaman, menikmati hasil jerih payah beliau selama di dunia. Nah tinggal kita nih nang lapah nah wah ini mau kita nih sugih mau kada berduit mau saraba mau lagi banyak hutang mungkinnya mau pian hidup di dunia nih. Nah itu pang hidup di dunia ini memang kayak itu. Jadi dunia darul balwa, dunia ini tempatnya ujian. Kada ada gagasan santai di dunia itu kada ada. Nah, jadi mun Allah Maha Kuasa, ayo kita besarkan hati kita. Jangan pernah hidup ini berputus asa. Apapun yang menimpa bubuhan pian, ingat ada Allah na ampun kuasa. Nah, itu tak miskin hari ini bisa ya sugih mangajut. Bungol hari ini bisa ya alim bakajut. Kada pintar hari ini bisa bakajut jadi profesor mau Allah Ta'ala maha kuasa. Nah itu pesan pertama. Kemudian dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi ini, Nabi banyak diberikan Allah pelajaran-pelajaran, banyak diperlihatkan oleh Allah pelajaran untuk beliau yang beliau sampaikan kepada kita. Pelajaran itu di antaranya, nah ini kita mengambil berkat sedikit-sedikit nih. Apa yang dilihat Nabi di antaranya di malam Isra Mi'raj itu? Wa marra biqaumin lahum alfarun min nuhasin. Wa marra biqaumin dan Nabi melewati suatu kaum. Kaum itu artinya sekelompok manusia. Bahasa Arab tuh kaum sekelompok manusia. Lain kaum bahasa kita. Kaum bahasa kita tukang gaduh masjid. Itu kaum. Tapi kaum tuh kada kawa diremehkan.
kaum itu banyak dapat pahala. Kaum itu pian banyak bisi bini di surga. Ayo pian, makanya bini kaum jangan pernah cemburu. Kaum itu paling banyak bisi bini kena di surga. Kenapa? Salah satu wasilah kaum banyak bisi bidadari di surga karena kaum merancak membarasihi tahi cacak di masjid. Ada dalam kitab Tankihul Qaul itu. Sebiji tahi cacak nang dibarasihi itu pahalanya seikung bidadari. Mau kaum rajin membarasihi saraop. Tahi cacak berapa bidadari mendapat kaum. Kaum ada kegempangan kaum. Tuh hanyar tahi cacak tak? Tuh hanyar tahi cacak. Belum lagi nang tahi ayam kena bisa layau. Kenya itu tak gandal lagi tak? Guru jangan apa pahalanya bersihi tahi ayam di masjid jar. Mun tahi cacak aja guru saikung bidadari, tahi ayam bang, tahi ayam bidadari jadi guru. Cuma bidadarinya lama mungkal di sini. Gemoy. Karena tahi ayam tak gandal udah tahi cacak. Gemoy mun tahi sapi pang guru aja saya kau mana konde pulang kan gandal pada tahi ayam di sini mun sawat tahi sapi di masjid tuh bungol sakampungan pikirakan aja sidin sawat sapi bahira di masjid bungol mana sakampungan berarti. Nabi melewati suatu kaum perkumpulan manusia lahum aghfarun min nuhasin. Si manusia ini berisi kuku nang terbuat dari tembaga. Kuku tapi dari tembaga. Bisa pian bayangkan telah bisi kuku dari tembaga. Bisi kuku nang bujuran ka ini je nah bisa bawa penyakit kita. Larangan dalam agama itu bila imbah memotong kuku jangan begaru. Jangan begaru. Kenapa? Bekas potongan kuku ini bila digaruakan ke awak kita bisa kena penyakit kusta. Kada baik lalu tak. Makanya bila imbah menata kuku tuh jangan begaru-garu nih nyaman guru aja. Nah, jadi imbah ini pial. Pial bahasa kami di Kalua pial. Ngerti lah pial. Pial tuh kayak imbah digaru tuh puas gitu nah. Pial puas. Wah, nyaman banget lah. Tapi nih bekasnya nih bawisa. Ini bisa mengolah penyakit kulit. Nah makanya imbah nang menata kuku tuh jangan begaru-garu dulu. Nah makanya orang di salon rajin dikikirnya. Bila imbahnya menata kik, kenapa mini PD kah ngarannya? Mini PD, kenapa binian? Mini PD. Mini PD kayak itu kah? Iyalah mini PD. Kada suara salon kah? Bisa ya lo ke salon lah. Mini PD kan ngaran itu kita berabah aja kayak itulah mbah itu batis kita diculupnya ke banyu hangat iyalah beto tangan karena ditataki akarnya kukunya mbah tontong dikikirnya lah jadi tangan kita ini kan ada landap lagi mbah itu dianunya pulang di lapisinya apa ngarannya tak nah, mini PD tadi jadi kuku tuh kayak kayak minyak jadinya kayak benyala kayak itu kuku mini PD kah ngarannya udah tahu juga aku nggak ada salah itu bang. Nah nih kuku kita nang ini bisa mendatangkan penyakit apalagi dari tembaga bisi kuku. Bayangkan pian tembaga kukunya. Yakhmusyuna biha wujuhahum wasudurahum. Dengan kuku tembaga itu tadi yakhmusyun mereka itu ini nah apa bahasa kita mangarukut muha lawan dada. Wah dengan kuku tembaga tadi. Muha ini dikarukut. Wah dada dikarukut juga sampai berdarah nang ini aja bisa berdarah mangarukut apalagi tembaga ada kisah siksaan nenek faqala man haula ya Jibril maka Nabi bertanya kepada malaikat Jibril siapa gerang orang nginto wahai malaikat Jibril qala ujar Jibril menjawab haula illadzina mereka itu adalah ya'kuluna luhuman nas mereka senang memakan daging manusia wa yaqa'una fi a'radihim dan menjatuhkan harga diri manusia. Makan daging manusia itu maksudnya mengupat. Apa maksud mengupat? Menggibah, menyembati
orang. Jadilah di dunia ini katujuannya berarti orang siksaan paling rendah karena di akhirat diberi Tuhan kuku dari tembaga mangaracak muhanya lawan dadanya sampai berdarah-darah. Karena tak boleh pulang karukut pulang sampai berdarah, tak boleh pulang karukut pulang kada babihan. Itu ditemukan oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Maka manusia ini katuju benar ya kauna fi a'radihim, menjatuhkan harga diri orang lain. Banyak manusia itu katuju kayak itu. Sebujurnya Pak Ibu hidup di dunia nih paling simpel, kita nih hidup jangan mau urusi orang. Kayak itu hidup paling simpel. Cuma sayangnya kita nih katuju banget mau urusi orang. Kayak apa yuk modelnya tuh asa hambar hidup nih bila kada mau urusi orang. Ya kayak itu. Ada binian tuh sehari menguya orang 70 kali. Bilanya kada tak kuya orang asa gering awak. Mariap dingin awak bila kada nguya orang. Jadinya cacarian orang ke palatar nih berjalan ke hulu ke hilir tak. Bila ada melihat berdua bertiga di palatar singgahinya. Menyasablan ya. Menyakiple. Kawakah aku singgah? Singgah ha. Jadinya samlan. Singgah mulai yang sudah tahu, baca capan diri itu ini panjang sampai para maghrib nyar bulik ke rumah. Kurang gawian. Coba mau hendak memikirkan hidup tuh nah. Aku nih umur berapa, amalanku nih siapa? Aku nih dalam kubur kayak napa leh nangku andalakan napa yo? Amun orang pintar tuh kayak itu. Orang pintar tuh jar Nabi al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang pintar itu inya kawa meredam nafsu macam-macamnya diredamnya lalu menyediakan amalan gasan inya mati kaina. Itu orang pintar. Waktu tuh banyak terbuang gara-gara kita berjalan, gara-gara kita bapandirnya kada bapaidah pulang. Orang nan disambati yo menyambati orang, apalagi sampai memfitnah orang, membawa kabar nang kada nyaman, membawa kabar atau berita-berita bohong, makinnya banyak dosa kita. Makanya pantas saja Nabi itu memberikan batasan kayak itu. Ajar Nabi al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam yang sebenarnya Islam itu yaitu orang lain yang beragama Islam bisa selamat dari lidahnya dan dari tangannya. Itu orang Islam sebenarnya. Berarti kalau kita kada bisa jaga lidah, kada bisa jaga tangan, berarti Islam kita ini belum bujur. Kita ini ya Islam KTP banyak. Islam KTP bukan Islam sejati. Islam sejati itu bisa menjaga lidah, bisa menjaga tangan. Nah orang wayang ini mungkin lidah agak-agak berkurang. Mungkin ada kayak bahari bang sambil bekutuan, cabut huban, orang bisa bati. Toleh hatinya samlannya. Manya amat tuh batianan pulang leh jar. Kurang disambati. Hiih kam jauh manya kiple. Ano kam ja napakah leh ja maka hakon pulang batianan jar. Padahal awak tuha sudah 45 ada umur batianan jo masih jar. Kayak apakah kinang itu berenak jar. Habis lah ya sambetan kemana-mana. Itu jaga sampai habar tuh komanya amat, saku sakitnya amat. Aku janya amat batianan, abahnya amat ada. Kenapa gerang aku batianan? Sarah kuai jamanya amat, abahnya amat juga tukang tutoy. Ada tahu urusan aku. Masalah aku berenak karena jamanya amat. Kayak apakah aku berenak? Duit abahnya amat ada aja. Kada kawa aku berenak normal. Bawa operasi. Apa susahnya? Jakanya amat dengar kayak itu sakonya amat jawab. Coba pikirkan. Coba buat pikirkan baik-baik kayak itu. Umanya amat lalu. Parutnya amat. Batianan bengkak kayak itu. Kenapa sih harus dikomen kayak itu loh? Coba berenai gitu nah. Batianan ke orang apakah berenai? Kayak orang belaki juga. Kenapa dijalak makomen orang? Ya lah. Nah itu pak muntong manusia tuh mahir, muntong calungap. Bila kada nyambat orang, asam mariap dingin awak. Bila sudah nyambat orang tuh, lalu ada topik pembicaraan. Puas bener kayaknya. Rame bener pian. Beristilah mencari trending topik di media sosial. Supaya kawan dipandirakan. Namun nyabah hari mungkin muntong langsung bepandir lidahnya sambil bakutuan, sambil cabut huban. Bahari wayah ini kadat api lagi.
Alhamdulillah lidah kada tapi lagi. Paling kena bila kumpulan di arisan menguyai orang. Bila kumpulan di mana kena bulik acara ada menguyai orang. Bahkan kada alang-alang tuan gurunya nadi kuya bila bulik acara. Kamu kada kisah tadi aku jar guru yang tuh bungol bener tadi jar. Aku disambati disinggung dicaramah tadi. Hah, jakawan. Ikam tak singgung leh jakawan. Ikam tak singgung leh jakawan. Ikam ja aku asa tak singgung nang sambat guru Yanur tuh asli pada awakku berdaan kam ya. Apa nang itu dikuya ka kawan. Akhirnya ketahuan kawan kuring saurang. Jangan yang kayak itulah, jangan kayak itu. Nah mungkin muntung wah ini kada tapi no nanjar Nabi min lisanihi wa yadihi. Yadih ini tangan inilah wayah ini nang banyak mulah masalah di HP kada kisah keriting tangan apalagi ada trending topik terbaru di pembahasan di halaman-halaman medsos apalagi FYP terus di TikTok kada kisah 4 jam ngomen kamu je bungol banget sih anongin tuh jarang 4 jam ngomen ini coba kita pikirkan apa sih manfaatnya untuk kita setelah kita mengomentari itu apa manfaatnya untuk kita. Ternyata kita jatuh ke dalam ghibah. Ternyata kita jatuh dalam merendahkan harga diri orang lain. Kenapa kita harus umpat-umpatan kayak itu? Coba kita belajar hidup itu, kita urusi diri kita, urusi keluarga kita. Aku nih namun mati, napa yuk dibawa kalian lahat. Anak biniku nih nang amalan nyawa ini apa yuk kira-kira? Kawakah kira-kira selamat yuk? Itu harus dipikirkan dia. Sumbahyang kuni biris kada, bini kuni sumbahyang biris kada, anak kuni sumbahyangan kada. Tuh pikirakan bini aneh, aku ni sumbahyang kada, laki kuto sumbahyang kada, anak kuto sumbahyang kada, ading kuto sumbahyang kada. Itu dipikirkan. Kenapa aku harus mengurusi orang lain, sedangkan pribadiku aja kada beres di hadapan Allah. Aku pun banyak bisi aib. Aku pun banyak bisi kekurangan. Kenapa sih aku harus ngurusin orang lain? Kan gitu dong. Harusnya gitu dong. Iyalah, harusnya macam itu kita. Yalah, Bu. Tapi kada Bang Bu, kada rame rasanya hidup nih. Mungkin kada 4 juga beban bir. Kada kawa kita nih. Nah, yang kita garis bawahi jangan katuju yaquluna luhuman nas. Jangan sampai kita termasuk dalam kategori orang nang katuju memakan daging manusia. Makan daging manusia maksudnya katuju menggibah orang. Pernah zaman bahari Bu ada orang dalam kesehariannya tuh parutnya rasa kada nyaman. Imbah itu parutnya kada nyaman ini ternyata diambilkan wadah mau muntah. Sekali muntah itu Bu nang keluar daging manusia nang dimuntahkan. Sekalinya apa penyakitnya? Orang ini bahari katuju menguyai orang. Pas ibah menguya, Allah Ta'ala murka. Langsung parutnya ini rasa kada nyaman. Kayak diudak-udak. Muntahnya muntah daging manusia. Itulah kenapa di Quran itu disebut sampai jangan sampai kita katuju makan daging manusia. Nah di sini pun waktu Isra Mi'raj diperlihatkan kepada Nabi kita. Termasuk manusia ini katuju yaqa'un fi a'radihim, menjatuhkan harga diri orang lain. Apalagi itulah ada urusan bisnis, ada urusan apa, hati diliputi penyakit dengki, sudah dah, pasti harga diri orang dijatuhkan. Kayak apa caranya supaya orang lain tuh kada laku lagi bisnisnya, kada payu lagi dagangannya, kada maju lagi usahanya. Itu mereka ingin menjatuhkan harga diri. Janganlah kita jangan kayak itu. Naudzubillahi min dzalik. Kita belajar jadi manusia ini nang bujur-bujur Islam gitu. Supaya orang lain aman daripada lidah kita, aman daripada tangan kita. Termasuk jangan sampai kita ini banyak bepandir-pandir sesuatu nang kada berfaedah. Apalagi dari pandiran itu kayaknya bisa timbul penyesalan nang ganal. Ada lagi Nabi menemukan wa ata'ala hujrin saghirin. Nabi mendatangi satu lubang nang halus. Yakhruju minhu saurun 'azim. Keluar daripada lubang itu sapi nang ganal. Faja'ala sauru yuridu ay yarji'a min haitsu kharaja fala yastati'. Maka sapi itu tadi hendak kembali sekira-kira di mana lubang nang inya keluar, tapi kada kawal lagi. Lubang ini halus.
keluar sapi di situ. Lalu sapi yang sudah keluar pada lubang nah halus tadi hendak bebulik masuk, kawala kira-kira. Kada kawala? Kada kawal. Faqala, maka Nabi bersabda betakon, "Mahadha ya Jibril?" Gambaran apa ini wahai Jibril? Qala, ujar Jibril, "Hadzal rajulu min ummatika." Ini seseorang daripada umat pian. Yatakallamu bil kalimatil azimah. Inya bapandir. Summa yandamu, kemudian ia menyesal alaiha atas pandirannya itu. Fala yastati'u ayyaruddaha, maka ia tidak mampu mengembalikan daripada pandirannya tersebut. Orang nang ketujuh bapandir sia-sia itu diumpamakan dari muntungnya ini keluar sapi. Lobang keluar sapi. Lalu pas inya menyesal, sapi itu hendak dibulikakannya ke dalam lobang tadi. Kada kawal lagi. Itulah gambaran muntung kita nang halus nih nah. Bisa mengeluarkan kalimat-kalimat yang kemudian membuat kita menyesal di kemudian hari. Pandir kada batata, muntung kada bajaga. Ya julun tadi calungap tadi muntung. Napa-napakah disambat? Nah kada jadi hasil disambat. Akhirnya ada nanti singgung. Di garis bawahinya pandiran kita tadi diviralkannya di medsos. Atau pandiran itu tadi diprosesnya ke kepolisian karena menjatuhkan harga diri orang. Menyesal kada imbahnya? Kawala lagi membulikakan hudah tasambat kawala lagi. Tak kalah lagi biar. Maka muntung di pian jadi hukum. Apa nang disambat di muntung itu jadi hukum dalam agama. Contoh misalnya. Ada orang memberi sesuatu. Sesuatu itu berbentuk duit. Tapi di muntungnya inya berucap, "Ini zakat hartaku." Dalam hatinya berniat berzakat dan inya menyerahkan lawan yang berhak menerima zakat. Ini zakat hartaku. Maka duit tadi hukumnya zakat. Lalu di sisi lain duit juga bentuknya. Lalu orang ini bapandir, "Nah, aku beri ikam duit sedekah desan ikam." Maka hukumnya jadi sedekah, bukan zakat. Karena nang keluar di hati dan di muntungnya itu sedekah. Lalu ada lagi yang bapandir, duit juga bentuknya. Ujarnya, "Nah, ulun bahadiah desan pia." Sedekah itu biasanya dari atas memberi ke bawah. Kalaunya hadiah itu biasanya pemberian yang digunakan untuk memuliakan nang diberi. Contoh orang memberi Habib, memberi tuan guru, memberi orang-orang hebat, memberi orang-orang mulia. Itu bukan sedekah, tapi hadiah. Nah, guru bahadiah lawan pian. Berarti hukumnya hadiah, bukan sedekah, bukan zakat. Nah, apa jadi babida hukumnya? Nih, muntung, menyambat. Orang berziarah ke makam wali, itu hukumnya biasa-biasa aja. Ya anggaplah kayak sunnah misalnya hukumnya. Tapi tatkala inya menyambat, "Aku aja bila karena arisan nih, gugur Rabu nih arisan kok aku ziarah kawadah Habib Hamid bin Abbas Bahashim Basiri." Pas gugur Rabu ini, muntungnya jadi hukum. Berarti hukumnya nazar. Wajib kada ditunaikan? Wajib. Ada orang bernazar, "Aku jar bila ba anak lalakian ku ngarannya sama ngaran guru Yanor." Akhirnya kopul anak lalakian. Kayak apa guru jar boleh lah ulun mengarani kayak ngarani ha ulun papa juga. Maka iya mau undang batas tasmiyah pulang nih. Ya Allah, jadi nang mengarani Yanor nang di tasmiyah Yanor. Jadi ulun mahiyaun lawan nang batas tasmiyah anaknya tadi abahnya Yanor. Kawai ulun ya obah jalan kan. Abahnya Yanor ya. Kan ya jatuhnya kayak nazar kan kayak itu. Muntung kita nih nah membedakan hukumnya. Apa nanti sambat di muntung itu jadi hukum. Maka bila inya sudah keluar jadi hukum, kata kode apa-apa lagi. Pian bersumpah demi Allah. Demi Allah wahai guru. Ulun guru wae demi Allah. Napa misalnya ya? Lawan bini misalnya tapakwal lawan bini. Demi Allah misalnya. Ulun umanya kadada apa yo? Ha. Napa? Kadada napa? Oh, selingkuh. Ujar nyambini dadangaran kabar abahnya aja. Pian dihabarakan orang ada hubungan lawan si anu tuh jar.
Demi Allah, laki. Demi Allah, demi Rasulullah, bahkan aku berani menyatakan murtad terhadap diriku. Hon, gejangnya. Demi Allah tuh aja risikonya ganal-ganal lah itu sudah. Demi Allah, habar itu habar burung aja. Demi Allah, ulun kadada sedikit pun memiliki hubungan dengan wanita lain. Hanya ulun bisi bini pian aja. Itu bila sudah tasambat ada hukum. Apa hukumnya? Bila inya berdusta, berarti berdusta dengan nama Allah. Ganal lo dosanya itu. Kafarat sumpah itu bila talanggar wajib bayar kafarat sumpah. Seperti kafarat sumpah itu mengkada khilaf memerdekakan budak. Ada tuh kafarat sumpah tuh. Bayar makan berapa gitu. Ada juga nang puasa 3 hari, ada juga kafarat sumpah tuh itu. Han risiko lah bila tersambat itu berisiko ada. Laki nih menyambat kata-kata talak lawan bini berisiko ada. Berisiko. Kada kau main-main lihat. Talak itu bahasa soreh dalam fikih. Misalnya ikam ku talak berarti jatuh. Biar kada beniat, biar begayaan aku guruai begayaan warai kada sengaja tatap jatuh. Tiwas menyambat ikam ku talak hadapan bini. Atau kada berhadapan mawai juga kutalak biniku jarnya mawai juga jatuh sambil baduk menghampas dunduman kutalak biniku jatuh biar bininya kada dengar karena kata-kata itu soreh jelas tasambat terhatan bamamai pakalahi 2 laki bini wah cekcok ikam kutalak jatuh padahal dalam kondisi kayaknya kada sadar tetap jatuh. Mabok gitu juga, lalakian lagi mabok, hanyonyong naik, hanyut barang, hanyut, gara-gara sebotol minuman, ya jalan sempoyongan, sempoyongan, orangnya mabok, bayar naik ke rumah, ya, bukai lawang, lawang, bukai, duduk, bukalnya nek, ada buka lawang, kamu talak, jatuh, padahal ini kada sadar kada. Lagi mabok tetap jatuh karena pekerjaannya maksiat. Inya lagi mabok kada sadarnya itu lantaran mabok jatuh. Itu hukum. Nah, nang kada jatuh tuh rahatan maigau. Itu kada jatuh. Orangnya guring no. Wanya ikam ku talak. Rahatan guring. Jadinya bini ini dengar kena talak. Nah, jadinya bini jatuh ka kada kang enek. No, jemigo. Pulang roh. Kada atau kada jatuh karena lakinya rahatan guring. Kada apa-apa nih. Amun guringnya guring incan jatuh guguringan wara. Orangnya sadar nyambat talak tuh jatuh ndak kawalah dimamainakan talak tuh ndak kawa. Kalau bang sambil bebukahan 2 lagi bini di rumah. Umanya ikam ku talak. Ada kawa kayak itu. Hukumnya jatuh talak hubung ulen begayaan nang kayak itu napa kurang bahan kah maka sampai itu diulah kegayaan ada pintar lalu jadi lalaki alahan pada ada pintar ini tuh orang begayaan tuh napakah nang di sambat yang di rumah tuh itu orang coba lihat di sana nyambini malah hati tasampok kan pipi lawan bibir seorang. Nah, bini mengoleh tasampok bibir wan seorang. Tuh rame begaya kayak itu. Nih hidungnya ampun siapa? Itu orang 2 lagi bini. Ampun pian pong jinya bini. Mbahnya betakon pulang nih pang tangan nih ampun siapa? Ampun pian pong jinya bini. Kenapa pindah pulang tuh nih pang ampun siapa? Ampun pian pong ya. Nang nini pang mahkota terindah nih ampun siapa ampun pian pang bolehlah mahkotanya dipurokakan ke kepala raja boleh bener aja nyambin terjadilah sesuatu akhirnya kada lawas betianan pulang rame nang kayak itu toh muntong telah bila sudah tak keluar jadi hukum. Makanya hati-hati benar kita nih bepandir hati-hati. Bahasa sambat hati-hati. Berapa banyak orang nang bahasa sambat itu kada berpikir. Akhirnya menyesal. Laporkan orang ke polisi. Mau kada mau klarifikasinya. Ada no orang kada hakun mencabut laporan. Mau kada mau mendekam dalam penjara. Gara-gara pandir aja tak.
Makanya kita hati-hati, benar Bapak Pandir nih, hati-hatilah. Kita belajar Bapak Ibu sekalian. Nang dipadahkan Nabi itu bila kada boleh berarti berisiko di dunia, berisiko di akhirat, berisiko. Nah makanya pelajaran utama kita hari ini, jangan sampai kita ketujuh menggibah orang, menyambati orang, menjatuhkan harga diri orang. Mbah itu ketujuh Bapak Pandir nang sia-sia. Jangan dikurangi sambil dikurangi. Ini kada di Masjidil Haramnya sawat mau ya orang. Ya Allah kenalnya dosanya. Di higa Ka'bah orang dikuya. Dudukan higa Ka'bah kayak itu nah. Duduk mah ada orang sembahyangan. Sakalnya kita lihat orang Afrika. Lihati kamu ya. Tuh hirangnya bandanya jangan. Ileh jejak kawan. Amun naka itu aja awaknya kayak apa kakasnya leh jazaikom. Orang putih aja kamu aja bisa hirang apalagi nah hirang kayak apa intonya aja. Kada pintar lalu maka dihiga Ka'bah pulang. Ya Allah, kenal bener dosanya, kenal bener. Hati-hati. Muntung kita nih dijaga-jaga. Apalagi pian sawat takuya orang wali, nah itu bahaya bener tak? Orang menyambati orang biasa tuh dosanya ganal banget dah. Ganal banget dosanya. Orang biasa disambati ganal bener. Apalagi kita sambati wali. Sidin tuh wali, kita sambati. Kayak guru sakumpul kan. Berapa banyak orang namanya nyambati sidin. Mulai sidin hidup sampai sidin sudah wafat nih, tetap banyak namanya nyambati itu ini. Inya kada tahu lah bahwa menyambati orang wali itu ada perkataan atau kalam seorang wali Allah yang maknanya kurang lebih kayak ini. Orang nang menyambati ulama yang mencapai derajat wali, bahkan nang ulama aja toh. Biasa artinya ulama itu sudah luar biasa, pahit, dagingnya tuh pahit, beracun. Apalagi kita sambati wali sampai 7 turunan sialnya Bapak Ibu sekalian. Sampai 7 turunan menyambati wali. Jadi pernah kita diceritakan oleh guru kita. Pernah guru kita itu Sidin ini kan salah satu murid guru sakumpul nih. Yang ya termasuk orangnya min ahlil kasyaf, orangnya bisa melihat kayak itu. Sebut saja beliau almarhum Guru Danau. Abah Guru Danau ini termasuk murid Abah Guru Sakumpul yang diberi kasyaf. Masya Allah. Jadi pernah itu datang orang ke wadah Sidin. Di Sidin langsung mengisah dengan kita. Datang orang ke wadah Sidin. Meminta banyu. Mbah meminta banyu itu berkisahkan. Nah ini guru wai ulun ini minta banyu. Biasanya syarat berusaha. Kami ini guru wai bahari sugi. Sekalinya kami ini bangkrut. Babaya berusaha, anak memulai berusaha ini kada kawat terus naik. Tetap kena jatuh pulang. Hutangnya maka banyak. Kami ini datang ke wadah pian karena pian ini terkenal bila mendoakan orang sugih, lakas sugih, memberi orang banyu, syarat macam-macam itu biasanya pian ini kabul terus. Kami bersyariat hendak mintawan pian. Nah jadi guru dan mau mengisahkan ini. Pas aku jadi hendak niup banyu, aku tuh tacangangi dahinya. Dahi si orang na minta banyu tadi. Aku tacangangi, bayar tacangangi Sidin. Betulisan sakalinya di sini. Palihatan Sidin. Lain palihatan kita lah, kita kan udah melihat apa-apa. Dahi orang nggak kayak itu, Sidin melihatnya betulisan di sini. Aku katulahan wan guru sakumpul. Tulisannya di dahi. Jadi guru ini langsung caget Sidin. Tadi tazikir Sidin aku bah melihat itu. Ya Allah. Kenapa orang ini maka betulisan kayak itu? Pasti ya berarti penyakitnya nang bahari. Orangnya Tuhan berarti disimpulkan orang ini bahari nyambati guru mulai Sidin lagi anom. Pas sudah guru wafat hanya ditampayakan Tuhan. Lagi guru masih hidup jar Sidin tuh berusaha masih naik. Pas guru wafat turun usahanya. Bangkrut. Kamana aja minta syarat ya kada mau. Jadi jarabah guru Danau Bapak Pandir. Aku Jasidin kadawani juga pang mendoakan behimat. Soalnya nih orang sedang menjalani akibat daripada perbuatan ini. Nah, orang nangkatulahan wan wali itu kayak itu ya. Sian, apalagi walinya sudah mati, sudah di dalam kubur maksudnya. Kayak apa minta ampunnya? Jaka walinya tuh lagi hidup, nyaman datangi. Nah, Abah Guru Ulun minta rela, bahari takuya pian. Nih orangnya sudah mati ya Pak, di dalam kubur kayak apa minta ampunnya? Ngaleh lah. Nah itu tuh pernah terjadi. Makanya bujur ucapan ulama itu, siapa namanya berarti orang wali 7 turunan bisa sial. Na'udzubillahi min dzalik. Lah makanya kita hati-hati pian.
Jangankan kita menyembati wali, menyembati orang alim, menyembati orang biasa ya kita kada boleh. Orang biasa ataupun kita sambati merasa terzolimi inya berdoa dakwatul mazlum mustajabah ya Nabi. Doanya orang yang terzolimi itu dikabulkan Allah loh. Makanya jangan macam-macam pas kita menyembati inya sakit hati doakannya ya Allah jangan mudahan mati kada berhina. Ayo. Akhirnya kita dapat akibat daripada ucapan kita. Na'udzubillahi min dzalik. Makanya hari ini kita belajar, ayo pulang dari sini kita kurangi lidah kita bepandir nang kada baik, kita kurangi tangan kita mengetik tulisan-tulisan nang kada baik nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu nah disampaikan. Jadi Nabi dalam perjalanan Isra Mi'raj itu banyak nang dijumpai sidin. Sampai Nabi naik ke langit dapat perintah sholat, kemudian Nabi bulik lagi itu banyak nang dijumpai. Nabi bulik turun dari langit ke Masjidil Aqsa, menuju ke Mekah lagi pakai buruk. Nah itu karena nabinya sudah bulik, ulun hendak bulik juga. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita beratahan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selalu dibimbing oleh Allah, diberikan hidayah taufik sehingga kita hidup dalam keadaan senang, bahagia, damai, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta. Tahlil langsung